Encensérois, dire que vin et fromage font bon ménage, c'est être loin de la vérité. Cet accouplement a tout de l'union sacrée. Une union à laquelle, de génération en génération, les hommes insufflent leur passion. Dominique en est l'exemple, elle est issue d'une longue lignée de fromagers. Mon père était fromager, mais mon grand-père était autant vigneron que fromager, donc papa connaît bien le métier de la vigne. Papa m'emmenait toujours en tournée, c'est-à-dire ramasser le fromage frais dans les fermes. Ah, c'était bien. Et puis bon, c'est vrai que quand on était petit avec mon frère, on avait les fermières nous connaissaient. On ramenait toujours tout un tas de petites choses, des noisettes. Un jour, on a ramené un petit chien. Enfin bon. En bonne sancerroise, Dominique a marié le fromage et le vin. Voilà. Elle a épousé Alain, le descendant de 3 générations de vignerons. Cette appellation Sancerre, c'est que du Sauvignon. Enfin, Sancerre blanc, pardon. Parce que Sancerre rouge, c'est le Pinot noir. Là, on a beau temps pour les accolages, mais on ne va pas s'en plaindre. C'est plutôt bien. Nulle part en France, deux produits issus d'un même sol sont à ce point indissociables. Vin de Sancerre et viticulteur, crottin de chavignol et fromager sont une seule et même famille, un véritable clan.